parfait. Bonjour à toutes et à tous, je suis Pascal Chillet, je suis le directeur export de la maison Gustave Lorenz et je suis très heureux d'être parmi vous ce matin. On a cette présentation des vins de Gustave Lorenz. L'objectif est de vous donner un maximum d'informations sur l'Alsace, sur le domaine Gustave Lorenz et bien sûr sur les vins. Donc dans un premier temps, je vais vous introduire quelques faits et chiffres sur la région Alsace. Après, je vais vous présenter le domaine Gustave Lorenz et après, nous avons 4 vins à partager ce matin. まずもちろん私どもギュスタブ・ロレンツのワインを皆さんに知っていただくというのもありますし、それに伴いましてまずアルザスの話というのも皆様にさせていただきたいと思います。そしてその後に今日は4種類ですね、ワインをご試飲いただきます。初めにではアルザスのご紹介からさせていただきます。Et je me répète, mais il n'y a pas de questions stupides. Si vous avez des questions, surtout n'hésitez pas à me les poser. C'est le moment ou jamais. Je ne suis pas tous les jours ici à Tokyo, malheureusement. Donc n'hésitez surtout pas si un sujet n'est pas suffisamment clair. N'hésitez pas à me poser, à m'interrompre et à poser la question. もし何かご質問がありましたらば、どうぞご遠慮なくなさってください。私、毎日東京にいるわけでは残念ながらありませんので、せっかくの機会です。で、くだらない質問等は一切ありませんので、どんな小さなことでも結構です。ぜひおっしゃっていただきたいと思います。Alors, où se trouve l'Alsace? De nombreuses personnes à travers le monde ne connaissent pas la localisation de l'Alsace. Donc l'Alsace se trouve bien entendu en France, donc on parle de vin français, ce qui a plutôt une connotation positive ici au Japon. まずですね、アルザスがどこにあるかというのをご紹介したいと思います。皆さんフランスの場所をご存知かと思いますが、実はアルザスがどこにあるかってご存知ない方多いんですね。ですのでその場所からご紹介してまいります。Donc l'Alsace se trouve dans le quart nord-est de la France, environ 2 heures de train. Si vous êtes à Paris, vous pouvez faire l'aller-retour Paris-Alsace dans la même journée. フランスの中のどこに位置しているかといいますと、北東部に位置しています。パリからだいたい電車で2時間ぐらいのところですので、実はパリから日帰りでも訪問していただける場所なんです。L'Alsace touche l'Allemagne avec le Rhin qui en est la frontière naturelle, ainsi que la Suisse dans le sud. 実はですね、すぐ近くにドイツと国境を接しておりまして、右側に川が流れていますが、この川の向こう側はドイツなんです。Nous avons la ville la plus grande qui s'appelle Strasbourg, la capitale de l'Europe. そしてヨーロッパの中心地とも言えるんですけれども、ストラスブールという大きな町があります。Nous avons la capitale des vins d'Alsace qui s'appelle Colmar. ですけれども、アルザスワインの中心地というのは今指差しましたコルマールという場所です。Une ville plus industrielle qui s'appelle Mulhouse dans le sud. そして工業が発達している町でミュールーズという町がその南にございます。L'Alsace est très différente du reste de la France, notamment en raison de son histoire. 実はアルザスというこの地域、フランスでは特別な地域なんですけれども、歴史的な背景がとても複雑なんです。Nous étions initialement, faisons partie de l'empire austro-hongrois. La guerre de 30 ans au XVIIe siècle, nous sommes devenus français. もともとはオーロラ帝国の支配地だったんですけれども、イギリス17世紀に30年戦争というのがあったかと思うんですけれども、その舞台となりました。Après, nous sommes devenus occupés par les Allemands de 1870 à la fin de la Première Guerre mondiale. 48 ans d'occupation. 第一次世界大戦が終わるまでの48年間は、もともと一番最初フランスだったんですけれども、その後の48年間はドイツとなった場所です。Après, nous sommes devenus français entre les deux guerres, occupés de nouveau par les Allemands de 40 à 45 et finalement français. Donc, ce qui fait que l'Alsace a toujours été entre l'Allemagne et la France. Et on a pris le meilleur de l'Allemagne et le meilleur de la France pour devenir alsacien.
通訳するのに彼長いのでこれをちょっとまとめますと、第一次世界大戦と第二次世界大戦の間は、フランス領になったんですけれども、その後、今度、40年から45年ぐらいまでですね、第二次世界大戦の終わりはまたドイツ領になったんです。本当に国境が国が次々と何回も変わったことがある、そのような歴史的背景を持っている地域です。Ce qui fait qu'on a une culture un peu mixte, franco-allemande avec des racines forcément germaniques et des noms germaniques, hein, dans le nom des villages, le nom des personnes, le style de nourriture. Hein, on a une gastronomie très forte en Alsace. 何が申し上げたいかというと、フランスとドイツのこの2つの文化というのがミックスされた地域なんですね。ですので、これからご紹介する村の名前ですとかはドイツ語だったりすることがありますし、食べ物もフランスのものだけではなくて、ドイツの食べ物というのも多く、見られるのが私たちの地域です。Pour nous autres, les vignerons, très très importants sont le massif vosgien sur la partie ouest de l'Alsace. Hein, le plus haut point est 1450 mètres d'altitude et les Vosges est une barrière, c'est comme une barrière naturelle. そしてですね、ブドウ畑にとってこの地形で何が大事かと言いますと、西側にある防獣山脈なんです。一番標高が高いところで1450メートルあるんですけれども、この防獣山脈がバリケードのような役目をして、特別な気候をブドウ畑にもたらしています。Donc nous profitons d'un climat semi-continental, sec et chaud l'été et sec et froid l'hiver. そして、気候でいうと反大陸性気候にあたるんですけれども、夏場は非常に暑くて冬場は非常に寒い、そして乾燥しているというのも特徴です。Donc il pleut 4 à 5 fois plus du côté ouest du massif vosgien, hein, que sur la vallée d'Alsace, hein, avec les vignobles qui sont situés sur les sous-collines vosgiennes. そして正面の図の中央にあるのが防獣山脈なんですが、防獣山脈の西側は東側に比べると4倍から5倍ぐらいの降雨量があるんですね。逆に言えば反対側は非常に雨が少なくて、ブドウ畑というのはその丘の麓あたりに、ございます。Ce qui fait de Colmar et ses environs la deuxième ville la plus sèche de France. Donc je vis à Colmar et je profite d'un climat très sec. コルマールという中心の町ですけれども、フランスで2番目に降雨量が少ない非常に乾燥した町です。私コルマールに住んでますけれども、このおかげで非常に乾燥した気候の中で過ごすことができています。Au total, nous avons 15 600 hectares de vignes en Alsace, hein, sur environ 130 km de long. 全体のブドウ畑を合わせますと、大体1万5600ヘクタールぐらい、ございます。そして南北に実は非常に広いですね、130キロにわたってブドウ畑が広がっています。Mais l'Alsace, c'est seulement 2% du vignoble planté en France. Donc l'Alsace est une petite région, hein, au niveau national français. ですけれども、フランス全体のブドウ畑の中ではアルザスは 2% しか占めていないんですね。なのでワイン産地としては非常に小さい産地であるということをお感じいただけると思います。C'est la deuxième région la plus grande en termes d'appellation d'origine contrôlée des vins blancs en France. Hein. Donc après la Loire, l'Alsace est réputée bien entendu pour ses vins blancs. そしてロワールの地域に続きまして白ワインの産地なんですね。2番目にフランスの国内で白ワインを多く作っている産地です。Nous n'avons pas de vin de France en Alsace, pas de vin de pays, mais que des appellations d'origine contrôlée. Et nous en avons 3. Hein, l'appellation Alsace, 75% des ventes. Le crémant d'Alsace, 20% des ventes. Et là aussi, Grand Cru d'Alsace pour les restants 5% des ventes. そしてですね、こちらの AOC の仕組みは非常にシンプルで、バンドフランスとの位置付けはないんですね。基本的に3つの AOC になっています。ブランクリュがまず1つですね。全体のわずかで 5% ほどがアルザスのブランクです。AOC あ、aussi Alsace, 75%. で、75% が AOC アルザス。そして残りがクレマンダルザスですね。非常にシンプルにこの3つに分かれます。Et de l'autre côté, nous avons 7 cépages principaux. En Alsace, on a le Sylvaner, on a le Pinot Blanc, on a le Riesling, on a le Pinot Gris, le Muscat, le Gewürztraminer et le Pinot Noir.
の品種を使ってワインを作っています。今、ずらずらと申し上げましたけれども、正面にありますこの7品種が私たちの品種です。Mais l'Alsace est réputée pour, comme je vous l'ai dit, les vins blancs, hein, et 90% de la production correspond à des vins blancs. ですけれども、基本的には白ワインの産地ですので、全体の生産量の 90% は白なんですね。残りの 10% が赤ワインです。En ce qui concerne l'appellation Grand Cru, nous avons 51 vignobles alsaciens qui profitent de l'appellation Grand Cru. そしてですね、グランクルですけれども、全部で51ございます。非常にグランクルが多い地域でもあります。Et personnellement, je pense qu'on peut facilement en éliminer 25, pour être franc avec vous. Hein, quand il est stipulé Grand Cru sur une étiquette en Alsace, ça ne veut pas toujours forcément dire que c'est un excellent vin, très qualitatif et très cher. On trouve également des vins Grand Cru d'Alsace qui sont finalement pas très qualitatifs. Donc il faut vraiment avoir la main heureuse pour trouver le Grand Cru, le meilleur producteur et le bon millésime également. Hein. ですけれども、このたくさんグランクルがありすぎるということも一つの問題になっているかもしれません。個人的に言えば25ぐらいにも減らしてもいいんじゃないかなと思うんですけれども、なぜかというと、これだけグランクルがあると、その中で品質はすごく良い、素晴らしくて、値段も高くて、いいものを作っている人たちと、そうではない、あまりグランクルに値しない品質のものを作っているところの開きが多いんですね。そうすると、選んでいただく皆さんの側になれば、良いグランクルで良い生産者を見つけなくてはいけない。いいグランクルだけではいけなくて、そこで良いものを作っている人を見つけるという作業が必要になってきてしまいます。それが問題だと思います。Les meilleurs grands crus se trouvent autour de Colmar, 10 km nord, 10 km sud. C'est ici que vous avez 95% des meilleurs producteurs de vin d'Alsace, parce que vous avez le meilleur microclimat, vous avez les meilleures complexités en termes de sol, les sols les plus lourds, hein, les meilleurs grands crus. Donc qualitativement, l'Alsace se concentre autour de Colmar. そしてですね、実は全体の 95% の有料生産者というのは、コルマールの町の北10キロ、南10キロのこの20キロの範囲に集まっていると言っても過言ではないと思います。でなぜかというと、やっぱりこの中に最も良質な気候、クリマがありますし、土壌としても非常に凝縮した良いブドウができるための条件が揃ったテロワールというのがこの場所に集約しているんですね。ですので、グランクルの中心となるのはやはりこのコルマールの周辺と言えます。Dans une année normale, nous produisons environ 10 millions de caisses en Alsace. Hein, 75% de ces caisses sont vendues et bues en France, sur le marché domestique, avec Paris, qui est bien entendu un très grand centre de consommation de vin en France, avec 12 millions de personnes. Et c'est la première destination touristique au monde, avec des millions de touristes aussi. そしてですね、年間の生産量というのが約1000万ケースなんですけれども、そのうちのほとんどがですね、75% が実はフランス国内で消費されているんですね。国内の消費が非常に多いし、そしてフランスの中でもやはり人口も集中していて、世界各国からツーリスト、観光客が来るパリでの消費というのがほとんどを占めております。Et le restant des 25% est exporté dans plus de 150 pays à travers le monde. そして残りの 25% が輸出向けになっていて、世界150カ国ほどに出荷をしています、輸出をしています。Les principaux pays importateurs de vin d'Alsace sont les suivants. La Belgique, numéro 1. そして海外ではどの国で一番に輸出されているかというと、まず一つがベルギーですね、一番が。L'Allemagne, numéro 2. そして2番が、ドイツLes です。États-Unis, numéro 3. そして、アメリカが3番です。Numéro 4, le Danemark. デンマークが4位。Et les Pays-Bas, numéro 5. オランダが5位。Et le Japon, c'est dans le top 10, c'est le numéro 9 l'année dernière. そして日本が実は昨年このトップ10入りしたんですけれども、今全体の9番目の輸出国になっています。Donc le Japon est un pays important pour les vins d'Alsace. ですので、私たちアルザスワインにとって、私たちのアルザスワインにとって非常に重要な輸出国であるということが、日本は重要であることが言えます。L'année dernière, le Japon a importé plus ou moins 1,2 million de bouteilles de vin d'Alsace, hein, pour vous donner un chiffre. Million. 昨年の具体的な数字を申し上げますと、120万本ですね。
の、アルザスワインが、日本へ昨年輸出されました。Bien sûr, le Riesling est le roi des cépages ici, avec environ 40% de part de marché. そして全体の 40% ほどが、リースリングワイン、リースリングなんですね。Et le Gewürztraminer, 20%. そして続いて 20% がゲベルストラミネール。Donc quand on ajoute Riesling et Gewürztraminer, vous avez environ 2 tiers au Japon, oui, 2 tiers des vins tranquilles représentés. 今申し上げているのは日本への輸出量ですけれども、つまりはリースリングとゲベルストラミネラを合わせると全体の3分の2は、日本に入ってきているアルザスワインの3分の2はリースリングとゲベルストラミネラなんです。Et, environ 200 000 bouteilles de crémant d'Alsace. Donc 20% du total, c'est des bulles, des crémants d'Alsace. Et les crémants d'Alsace ont triplé leur expédition les 10 dernières années sur le Japon. Donc c'est une catégorie qui continuellement augmente. その次にですね、クレマンダルザスの輸出も、多く行っていて、実はこのクレマンの日本への輸出量というのが爆発的に上がっているんですね。過去10年で3倍ぐらいにこの輸出量というのが、増えています。On a des spécificités en Alsace, c'est la bouteille. La bouteille, elle est normalement que ce qu'on appelle de la flûte rhénane. そしてアルザスのワインのこの容器ですね、ボトルがどんな形かというと、基本的にはこのフルート型と呼ばれます縦長の、ボトルを使っています。Et on nomme le vin par le cépage, donc ça c'est quelque chose de très facile à comprendre. Quand vous voulez marquer Riesling, c'est 100% Riesling. Vous voulez marquer Pinot Noir, c'est 100% Pinot Noir. そしてラベルの表記で分かりやすい点は、リースリング、ピノノワールと、品種名が書かれていることが多いですね。そしてもし品種名が書かれていたら 100%、その品種だけを使っています。リースリングと書かれていたらリースリング 100% です。Tous les vins d'Alsace doivent être embouteillés en Alsace. On ne peut pas envoyer du vin en vrac ici au Japon et le mettre en bouteille au Japon. Donc tous les vins d'Alsace, par la loi, doivent être embouteillés en Alsace uniquement. そしてですね、法律がございまして、アルザスワインはすべてアルザスでボトリングをして出荷しなくてはいけません。アルザスワインを日本に運んできて、日本でボトリングして販売するということは許されていないんですね。すべてアルザスですね。Et en Alsace, on n'a pas de Tetra Pak, on n'a pas de poche plastique, on n'a pas de bag-in-box, on a exclusivement des bouteilles. Oui, uniquement des bouteilles. そしてですね、もう一つ、バックインボックスですとか、テトラパックなんですね、昔の牛乳みたいな、ああいう素材ですとか、そういうものとかプラスチックは実はアルザスワインでは許可されてないんですね。なので、アルザスワインはすべてボトルのこのに入っています。Ouais. La présentation maintenant du domaine Gustave Lorenz. La première information importante, c'est qu'on n'est pas une corporation internationale, on n'est pas une coopérative, on est avant tout, comme Shibataya, une société, un domaine familial. 何よりもまず最初にお伝えしたいのは、私たちは決して巨大な企業ではありませんし、協同組合のような組織でもありません。実は柴田屋さんと同じでですね、ファミリー企業なんですね。家族経営をしています。Donc vous avez sur cette photo Georges Lorenz, qui en est le président actuel avec sa femme Ingrid, et ils ont 3 filles. 一番向かって右側が現当主のジョルジュで、中央にいる赤いお洋服の方が奥様ですね。その後お嬢さんが3人います。Et la plus jeune fille, Clara, va devenir notre œnologue dans quelques années. そしてですね、一番下の末っ子のクララさんが次の醸造家になることが決まっていますね。数年後は彼女が全てのワインを作るようになります。Donc Georges est la 6e génération, les filles la 7e génération. C'est un domaine qui a été créé en 1836. で現当主のジョージが6代目で、次の世代ですね、クララが7代目になります。つまり歴史が長いメゾンといういいファミリーなんですけれども、1836年に創立しています。Nous sommes propriétaires de 35 hectares de vignes qui ont été certifiés bio en 2012, donc 10 ans de vin certifiés bio chez Gustave Lorenz. そして私ども自社畑としましては35ヘクタール持っています。2011年から2012年からですね、この自社畑に関してはすべてオーガニック、ビオの認証を取得済みです。Et à côté de nos propres vignobles, nous achetons des raisins
pour l'équivalent d'une centaine d'hectares. Et au total, nous produisons plus ou moins 140 000 caisses de 12. Une centaine d'hectares d'achat brise en apport. そしてですね、自社畑35ヘクタール以外に100ヘクタールほどはブドウを購入して作っています。自社畑ではない畑のものを使っています。Donc Gustave Lorraine, ce n'est pas un des petits producteurs de l'Alsace, il ne fait pas partie des plus grands. Donc on a un domaine familial, on va dire moyen, moyen plus, médium, médium plus. そしてですね、ですのでその数字をお伝えしてもものすごい大きな企業でないということはお分かりいただけると思います。大体どれぐらいかというと、でもすごい小さいわけでもないですね。なので家族経営をしている生産者の中では真ん中からちょっと上ぐらい、多めぐらいの真ん中、モアイアンプラスぐらいの真ん中上ぐらいの大きさだとお考えください。La philosophie du domaine Gustave Lorraine, c'est de produire des vins gastronomiques. Donc ça, c'est le message à passer à vos clients, des vins gastronomiques. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire qu'on souhaite produire des vins très bien équilibrés, purs, frais, élégants, francs et secs. そしてですね、皆様この点はまず皆さんのお客様にお伝えいただきたいんですけれども、私たちの哲学の部分でどんなワインを作りたいかというと、何よりも一番最初にガストロノミックなワイン、つまりは食事と合わせる美食のためのワインというのを目指しています。これが一番基本的なところです。では一体それがどういうものかと言いますと、bien équilibré, まずバランスが良くて、pur, élégant, ピュアでエレガントで、フレッシュさがあって、そして辛口のワイン。On veut nos vins soient complémentaires à la gastronomie. Et la gastronomie doit être complémentaire à nos vins. Et de ce fait, les clients peuvent apprécier en même temps le vin et la gastronomie. 私たちのワインによって合わせるお料理がより完全なものになりますし、そのお料理によって私たちのワインが、完全なものになる相乗効果を生むことで、よりその、食事とワイン両方が良くなるワインというものを私たちは目指しています。Au niveau de nos affaires, l'année dernière, on a fait un tiers de nos chiffres d'affaires en France, 2 tiers à l'export. そして私たち個人の、ギスタブ・ロレンツでの、輸出と国内消費どれぐらいかと言いますと、3分の1が国内販売、そして残りの3分の2が海外へ販売しています。Nous vendons nos vins que dans l'hôtellerie, la restauration, les cavistes et les particuliers. Pas de chaîne de grande distribution ou de grande chaîne de cash and carry, pas du tout. Et en France, on est certainement le leader alsacien dans la restauration. On est très très fort dans la restauration, d'où l'intérêt de travailler avec votre maison. そしてですね、販売先につきましても、ぜひ皆様にご理解いただきたいんですけれども、柴田屋さんと同じと言えるかもしれないんですが、私たちのメインはレストランさんです。レストラン、それからホテルですね、それからワインショップ、専門ワインショップさん、そして個人のお客様、ですので、スーパーチェーンですとか、ディスカウントのチェーンのようなものには一切販売をしておりません。それも私たちの哲学として、決めていることです。Les vins de Gustave Lorraine, aussi très important, sont disponibles dans plus de 75 pays à travers le monde. Donc c'est le producteur, le deuxième producteur le plus international en Alsace. Nous couvrons pratiquement l'intégralité de cette partie du monde, de l'Asie-Pacifique, pratiquement toute l'Europe, l'Amérique du Nord, l'Amérique centrale, 8 pays en Afrique du Sud. Donc vous travaillez avec un producteur qui est très porté et traditionnellement très porté vers l'export. そしてですね、海外の輸出ですけれども、75カ国に輸出しています。実はこの配下先の国の数がこの75あるというのは、アルザスの作り手の中でも2番目に多いんですね。すごく長い時間をかけて、アメリカももちろんカバーしていますし、アジアですとかアジア太平洋の地域もカバーしています。その他の地域も含めて世界全体に私たちのワインというのを売っています。Et ici au Japon, vous le savez, nous avons eu le plaisir de commencer notre partenariat en 2019, fin 2018-2019. そして今ですね、2018年の終わりですかね、2019年から柴田屋さんに私ども日本では私どものワインをご紹介いただいて大変感謝をしています。Mais nos vins ont été présents au Japon depuis 30-40 ans. Donc c'est une vieille
destination pour les vins de Gustave Lorenz. ですけども、実は30年、40年ぐらい前から日本に輸出を私たちのワインしていたんですね。別のインポーターさんなんですけど、ですので日本においても非常に私たちのワイン歴史がございます。Je termine. Et ça, c'est comment se présente le domaine Gustave Lorenz. そして最後にですね、私たちのドメインの写真をご覧いただきますが、こちらです。Et en 2015, nous avons investi 7 millions d'euros, 7 millions d'euros pour construire une toute nouvelle cuverie qui se trouve ici, attachée au domaine. 一番上の写真の右側は昔からある古い方の古いというできないドメインで、2015年にかなり高額の投資をしまして、左側に最新の設備というのを付け足すような感じで増築しています。Nous profitons des équipements de pressurage et de cuverie des plus modernes en Alsace. Tout est thermorégulé en gravité. On a vraiment les dernières technologies possibles. でこの最新の設備を導入できたというのは非常にアルザスでも今一番正しいと言ってもおかしくないぐらいで、非常にこの、温度コントロールが可能なタンクでしたり、プレス機でしたり、新しい技術というのも積極的に取り入れています。Avec une salle à barrique pour notamment le pinot noir à la limite. そして樽熟考の写真もございますが、こちらが主にラレミですね。こちらのクベで使用している場所です。Et pour les vins haut de gamme, Évidence, Lieu-dit, Grand Cru, nous avons gardé 25 foudres qui sont centenaires, où on produit les vins moyens et haut de gamme. そしてですね、エビデンス以上の中級上級カテゴリーのキュベに関しましては、アルザスのこの伝統的なフードルダル、これ100年以上前から使っている樽なんですけれども、このようなものも25樽残して、今も継続して使用しています。Nous travaillons bien sûr avec la presse spécialisée internationale, surtout Jameson King, Decanter, Wine & Spirits, Jancis Robinson, それからですね、 pour 今ご覧い avoir ただいている des ような scores. 皆様ご存知の世界的なジャーナリストですとか、評価誌にも私たちのワインは紹介されています。 Et aussi quelque chose de très important pour nous, c'est le secteur aérien, où nous construisons la marque dans certaines des meilleures compagnies aériennes au monde qui utilisent nos vins en first et en business class. そしてですね、もう一つ私たちが誇りに思っていることなんですけれども、多くの航空会社の機内搭載、またはランク等のワインに使用されています。 À noter que nous étions déjà à 2 reprises sur le first class de Japan Airlines il y a une dizaine d'années. 10年ほど前になりますけれども、日本航空のファーストクラスでも採用の実績があります。 Ok, on peut passer à la dégustation. Y a-t-il des questions? ここから試飲に移らせていただきます。On va commencer par les Riesling plutôt. Et après, on va faire ça comme ça. On va commencer par les Riesling, si tu veux. Merci. Ouais. Alors, nous commençons par un des meilleurs, à savoir le Riesling Grand Cru Altenberg de Bergheim, 2017. ここから試飲をしながらお聞きいただきたいんですけれども、まず最初に一番素晴らしい、リースリンググランクルからご紹介していきたいと思います。Donc l'AOC Grand Cru date de 1975 en Alsace. この AOC グランアルザスのグランクルですけれども、1975年に設定されました。Comme je vous l'ai déjà dit, nous avons 51 grands crus en Alsace. On peut produire des grands crus uniquement de 4 cépages nobles, le muscat, le riesling, le pinot gris et le gewürztraminer. そしてですね、51のグランクル、先ほど申し上げた通り51のグランクルがありますけれども、グランクルで使用が許されているのは右側上から4つ目で出ておりますこのリースリングマスカット、ピノグリ、ゲベルツトマミネールのこの4品種のみです。Nous avons une nouveauté puisque depuis cette année, on va dire, dans la pratique, on peut également produire un grand cru de pinot noir, de 2 grands crus, le Kirchberg de Bar et le Hengst. Donc on espère que on aura de plus en plus de grands crus en Alsace qui pourront produire des pinots noirs également. そしてですね、こちら一番最新の情報でご存知の方もいらっしゃるかもしれないんですが、
実質的に今年からですね、グランクルのピノノワールのグランクルというのが設定されたんですね。今までも白ワインしか一切グランクルがなかったんですけども、2つのグランクルだけピノノワールを作ってグランクルと名乗ってもいいというふうに、ごく最近、変わりました。À Bergheim, nous avons deux grands crus. L'Altenberg de Bergheim, d'où est issu ce superbe Riesling, et le Kanzlerberg, le plus petit grand cru d'Alsace. そして私たちの村にはですね、2つグランクルがあります。1つが今ご支援いただいているアルテンベルグ・ド・ベルグハイン。Alten, ça veut dire haut, Berg, ça veut dire colline, donc c'est la haute colline de Bergheim. これアルテンベルはどういう意味かと昨日話していたんですけど、アルテンが高いという意味で、ベルグが丘という意味なんですね。なので高い丘、標高の高い丘でそれがベルグハイムなので、ベルグハイム村の、高い丘、小高い丘という意味になります。Et ici nous avons donc ce grand cru Altenberg de Bergheim qui fait 36 hectares. 今指を指しましたところがアルテンベルグ・ド・ベルグハイムで、全体で36ヘクタールあります。Et Gustav Lorenz en est le principal propriétaire avec 12 hectares, un tiers du grand cru Altenberg de Bergheim, la propriété de Gustav Lorenz. そして私どもギスタブ・ロレンツはこの36ヘクタールのうちの12ヘクタールを所有しています。ですのでこのグランクルでは最も畑の所有数が多いと言えます。C'est très rare d'avoir 12 hectares sur un seul grand cru en Alsace. C'est vraiment quelque chose d'exceptionnel. そしてこちらも特別なこととしてご紹介いただけると思うんですけれども、アルザスグランクルたくさんありますけれども、たくさんの作り手が一緒に持っていますので、一つのグランクルをこれだけ持てる生産者というのはなかなかいないんですね。それも特徴です。Et ici, le job, la priorité de Gustav Lorenz, c'est d'exprimer le terroir dans le verre. そして私たちの仕事というのは、今申し上げたこの場所のテロワールを皆さんが今お飲みになっているグラスの中に表現することです。Et qu'est-ce qu'on appelle le terroir? Il y a 5 facteurs. Il y a le facteur historique. テロワールは一体何ぞやというふうにご紹介しますと、私は5つの要素があると思います。1つはまず、Ça fait historique. まず歴史ですね。Ça fait 700 ans que des raisins sont plantés sur la colline de l'Altenberg. この丘には700年前からブドウが植えられていたと記録されています。まず1つ目は歴史という要素です。C'est un terroir qui est connu par les producteurs locaux depuis très longtemps. ですので地元の作り手たちの間でもこのテロワールというのは非常に昔からよく知られていたという。Vous avez l'exposition par rapport au soleil, on parle de l'exposition sud-ouest. Donc toute la journée, vous avez le soleil qui brille sur les raisins, ce qui est optimal pour la maturité des raisins. この丘というのが南、そして南西向きに向いているんですね。つまり一日中太陽の光が当たります。この日照にも恵まれているというのももう一つの要素。Vous avez l'hydrométrie, on a très peu de pluie, la pluviométrie est très faible, puisqu'on est juste à côté de Colmar. そして3つ目の要素というのが Ça apporte moins de maladies. 降水量ですね。非常に乾燥した場所ですので雨がほとんど降らないです。つまりは雨による病気というのを避けることができます。これも要素です。Après, vous avez le type de sol. Là, on parle de sol marno-calcaire. そして土壌ですね。水海と米海道が含まれておりますけれども、この土壌もテロワールの要素の一つです。On souhaite que les racines descendent le plus bas possible dans le sol pour chercher cette minéralité, cette complexité. ブドウの根がですね、どんどんこの地中に深く根を下ろしまして、そこから凝縮した要素、それからミネラリティというものを吸収していきます。Et le cinquième facteur, c'est le facteur humain. Comment on produit les raisins, avec notre chef de culture qui fait un travail formidable avec son équipe dans l'Altenberg. そして最後5番目の要素はやはり人ですね。どのように作るかというのが大事だと思います。私たちの栽培責任者というのが非常に心を込めて丁寧な畑作りというのを行っています。これもテロワールの要素です。Et ces 5 facteurs vont influencer sur la qualité et le style du raisin. この5つの要素というのがワインの品質であったりスタイルというものを決めています。方向づけされています。Et c'est un vin qui exprime superbement les arômes de terroir, la minéralité, l'arôme de pierre à fusil, de silex, de pierre mouillée, de smokiness, de fumée également, de salinité. この香りですね。
アロマと呼ばれるものが、例えばこのヒュージーシの要素だったり、ヒナワジルのような、火薬のようなニュアンスでしたり、いろいろな要素、シレックスの要素ですね、そういうものがこの香りの中に現れています。Stabilisi 2017, il a 5 ans ce vin, il est en pleine croissance, il n'a pas encore atteint sa maturité, on le sent, l'acidité est encore très bien présente, elle est persistante, c'est un vin qui a beaucoup de tension en bouche, c'est très équilibré, c'est très fin, et c'est très élégant et c'est sec bien entendu. 2017年ビンテージですね、今ご試飲いただいているのは。すでにもう5年経っていますけれども、まだ酸もしっかり残っていますし、もちろん若いワインではなく、それなりの熟成を重ねていっているんですけれども、その先の熟成というのもまだまだ見込めるワインだと思います。Et c'est très très long en bouche. それから余韻ですね、口中の余韻が非常に長いんではないでしょうか。Donc ça c'est un des porte-drapeaux de la maison Gustave Lorenz. Ce type de vin, Riesling Grand Cru Altenberg de Bergheim, au même titre que le Pinot Gris et quelques Gewürztraminer que vous avez également, on veut les vendre dans les meilleurs restaurants, dans les meilleurs hôtels et chez les meilleurs cavistes. C'est à travers ces vins-là qu'on construit la marque, qu'on a les meilleurs scores de la presse spécialisée, qu'on a les meilleures compagnies aériennes au monde qui nous suivent. Donc voilà l'intérêt, l'objectif de ce genre de vin. なので本当にこれはこのケベに関しては私たちのメゾンの私たちのドメインの旗印のようなものですね。ですので皆さんにもぜひ自信を持ってとてもいいレストラン素晴らしい場所素晴らしい方が集まる場所というのにこのワインをぜひご紹介いただきたいと思います。自信を持ってお勧めいただきたいと思っています。3分の1ぐらい今いらっしゃいましたけど。Et dernière remarque sur ce vin, on a eu 97 points chez Decanter Wine World Award, qui est la plus grande compétition de vin au monde, avec plus de 16 000 vins dégustés, 97 médailles de platine, fait partie des 1% des meilleurs vins de cette dégustation. Donc vous avez derrière ce vin un superbe score également pour convaincre vos clients. こちらの最後につけていただくと、90デキャンタのコンクールですね、97点を獲得しているんですね。でプラチナというカテゴリーに入るんですけれども、その時に出品されたワインの中で 1% しかこの、選ばれない、選出されないところにこちらのワインというのが選ばれ、かつ97点というポイントを得ています。おしまい 2017, on n'en a plus au domaine, c'est les dernières bouteilles que vous avez en stock. Après, la prochaine commande qui arrivera, ça sera 2018. Donc ça, il faut le préciser à vos clients, c'est la dernière possibilité d'en acheter. 2017年のストックはもうすでになくなっていますね。ですので最後のストックを柴田屋さんに、お買いいただいていますので、今柴田屋さんにあるのが2017年の最後です。そのストックがなくなったら次の2018年に移りますので、そちらをお客様にもぜひ伝えていただいて、気に入っていただけたら今のうちに確保していただく方がいいと思います。Après, nous passons à la gamme évidence. Donc la gamme évidence, en Gewürztraminer 2020. La gamme évidence, c'est la gamme bio, certifiée bio et vegan de Gustave Lorenz. Donc des vins exclusivement issus de nos propres vignobles. 続きましてがエビランスシリーズのゲベルストラミネールで今ご支援いただいているのは2020年ですね。でご存知の通りエビランスシリーズですので全て自社畑のブドウから作ったワインです。自社畑ということはつまりはビオロジック完全にビオロジックの認証を受けたブドウのみを使って作っています。Donc le Traminer, en fait, le cépage Traminer, il est origine de Tramil, de Alto Adige, dans le nord de l'Italie. そしてこのゲベルストラミネール、トラミネールと言いますけれども、もともとはですね、イタリアのアルトアディジェですね、あちらから移ってきた品種というふうに言われています。Et les Allemands qui nous ont occupés ont rajouté le mot Gewürz, ce qui signifie épicé. Donc c'est littéralement le Traminer épicé en termes de cépage. トラミネール種にですね、ドイツ人がゲベルスという言葉を足したんですね。でこのゲベルスどういう意味かというとスパイスなんです。スパイスという意味なんですね。つまりスパイシーな要素を持った品種ということで、最終的にゲベルストラミネールとアルザスでは呼んでいます。Donc c'est environ 20% de la surface plantée en Alsace. Donc c'est le troisième cépage le plus représenté.
そしてアルザスのブドウ畑全体の 20% にレベルストラミネールが植えられていて、品種の植え付けの多さとしては3番目に多い品種です。Le Gewürztraminer est un cépage vraiment unique au monde. Pourquoi? Parce que c'est le cépage en Alsace où vous avez le moins d'acidité, mais c'est le cépage aussi où vous avez le plus de potentiel d'alcool. そしてですね、このゲベルストラミネールの特徴というのが、酸については酸度が低いんですね。酸が少ないんです。一方で、関連アルコール度数ですね、収穫した時の潜在のアルコール度数が非常に高くなりやすいというのが、このゲベルストラミネール種の特徴です。Dès que vous mettez le nez dans le verre, vous avez une explosion aromatique. C'est le cépage le plus aromatique en Alsace. グラスに鼻を近づけていただくと皆さんお分かりになるように爆発的な香りの要素ですね、アロマの強さがあると思います。アルザキス品種の中で最も香りが強い、香り高いのがこの品種です。Mais c'est des arômes aromatiques très très fins, très élégants. C'est pas qui vous rentre en plein dans le nez avec très très parfumé, non. Ça reste très élégant. ですけれども、決して強すぎる暴力的な強さではなくて、非常にこの香りがですね、エレガントにたっぷりと広がっていくと思います。C'est un vin qui a également le côté épicé, notamment en fin de bouche, des fruits exotiques. Pensez au litchi, pensez à la mangue, au papaye, aux fruits exotiques. Et c'est un vin qui reste très élégant. Il y a beaucoup de Gewürztraminer qui ont trop de sucre résiduel. Non, là on a vraiment le côté plutôt gastronomique et sec, le style de Gustav Lorenz. やはりアルコール、潜在アルコール度数が高くなるので、糖分が多い、残糖が多く作られるのがこのゲベルストラミネールの特徴なんですけれども、私たちはやはりガストロノミックな食事に合うワインを作りたいというのがコンセプトですので、それほど残糖量というのは多くなく仕上がっています。Dès que vous avez une gastronomie, une cuisine qui est épicée, sucrée, salée, très aromatique, il faut un vin très aromatique. Donc une cuisine thaï, vietnamienne, chinoise, bien sûr japonaise, dès que vous avez du gingembre. やはりアロマティックなワインでスパイスの要素が強いですので、お料理もそのようなものですね。例えばタイのお料理ですとか、カンボジア、ベトナムのお料理ですとか、日本も生姜を使うお料理がありますので、そのようなお料理とやはり非常に相性がいいワインと言えると思います。では続きまして3番目のワインをご紹介します。Est-ce que vous avez des questions sur les vins, sur le domaine? ワインでもドメインでも大丈夫ですか？あと8分ぐらいなので、一応もっと質問あればまた後からの方が良さそうですね。Donc le prochain vin, c'est une nouveauté du domaine Gustav Lorenz. そしてこの続きましてのワインですけれども、私たちギュスタブ・ロレンスの一番新しい新入りのワインです。Donc vous êtes familier avec le vin orange qui est du cru, que vous avez également dans la gamme. Aujourd'hui, on déguste le tout dernier vin disponible de Gustav Lorenz qui s'appelle Wild Note. 皆様すでにご確売いただいているピルクルというピルも私たちの比較的新しい新人のワインだったんですけれども、さらに新しいワインが出てまいりまして、このワインノットというのが最新のワインです。今ご試飲いただいているのがワインノット。Donc là, le concept, c'est de produire un vin avec le minimum d'intervention humaine pour produire le vin. このワインのコンセプトですけれども、可能な限り人為的な介入を避けて作っています。人の手を加えずに作ったワインです。Donc il n'y a pas de clarification, il n'y a pas de filtration. 成長作業もしませんし、フィルターもかけません。Il n'y a pas d'adjonction de sulfite. それからイオンの添加というものも一切していません。Et il n'y a pas de sucre résiduel, c'est un vin qui est totalement sec. そして残糖というのも一切ありませんので、完全辛口に仕上げたワインです。C'est un vin certifié bio. そしてビオロジックの認証を取得しています。Et très important, c'est un vin qui est produit à partir de raisins de l'Altenberg de Bergheim, grand cru.
そしてもう一つ付け加えて大事なポイントなんですけれども、使用しているブドウはすべてグランプルのアルテンベルグとベルゴハイムのブドウのみを使っています。2 tiers de Gewürztraminer, 1 tiers de Pinot Gris. そして3分の2がデケベルツで、3分の1がピノグリです。Et c'est ce qu'on appelle un vin nature. このワインどのようなワインかと言いますと、ナチュラルワインですね。バンナチュールと言います。Donc avec une présentation qui est très originale, on va dire, qui sort de la tradition de Gustav Lorenz. ボトルのこのデザインもですね、私たちの伝統的なラベルとはちょっと違って現代的な新しいタイプのワイン。Ainsi que la bouteille, on n'est pas sur une flûte rénale, on est sur une bouteille bourgeoise qui se trouve entre l'Alsace et la bouteille bourguignonne. そしてボトルの形も他のワインとは違います。最初に申し上げたアルザスの伝統的なフルート型ではなくて、もうちょっとブルゴーニュ寄りですね、型が少しある、アルザスとブルゴーニュの間ぐらいの形を使っています。Donc c'est un vin qui est bien sûr une majorité de Gewürztraminer, donc on va retrouver le fruit et la structure du Gewürztraminer. 3分の2ゲベルツを使っていますので、ゲベルツ特有の凝縮みであったり、骨格の強さというのがまずあります。Avec une belle fraîcheur, côté sec, toujours gastronomique, facile à marier avec la cuisine épicée. そしてですね、やはりこのフレッシュさというのもこのワインの特徴です。何度も申し上げますけども、ガストロノミー、美食のためのワインですので、非常にワインとお食事との相性も良いですし、スパイシーなスパイスを使うようなお料理とも相性がいいです。On a vraiment une très bonne longueur en bouche aussi. C'est pas un vin naturel extrême avec beaucoup de macération très longue. Non, on veut garder aussi un peu de typicité du cépage. そしてですね、ナチュラルワインですけれども、決して行き過ぎたナチュラルワインではないと思います。例えば、すごい長期間のマセレーションをして、漬け込みをして、本当に特徴的な変わった味わいにしたものではなくて、しっかり品種の味わいというものを残したナチュラルワインに仕上げています。On retrouve vraiment le style de Gustav Lorenz, même dans ce vin naturel. L'élégance, l'équilibre, la pureté du fruit et le côté sec. ですので、あくまでもナチュラルワインですけれども、私たちギスタブ・ロレンツの特徴ですね。最初に申し上げた辛口でピュアでバランスに優れているという点は、決して変えずに仕上げたナチュラルワイン。C'est une toute petite production entre 4000 et 5000 bouteilles. 非常に生産量少なくてですね、全体で4000本から5000本ほどしか作っておりません。Et commercialement, le but c'est de trouver des nouveaux clients Gustav Lorenz qui ne vont pas acheter la gamme Évidence, qui recherchent vraiment une exclusivité en termes de disponibilité, en termes de style, et en termes de vin naturel. Donc le but c'est pas de chercher vraiment les mêmes clients que la gamme Évidence, c'est de chercher des gens qui, d'autres clients, plus complémentaires, autres clients, plus jeunes, plus trendy, plus ouverts d'esprit. どのような方に皆様にお勧めいただきたいかというと、実はエビダンスを買ってくださっている方ではないかもしれません。ギスタブ・ロレンツの新しいクライアントさん、新しく取り扱う方の開拓にもある意味使っていただきたいワインだと思います。クラシックなワインじゃなくて少しモダンな今風のですね、ナチュラルワインというキーワードもありますし、そのようなものを求めていらっしゃるお客様にまずここからご提案いただいて、ギスタブ・ローレンツのワインを知っていただくという、また違う切り口で皆様に、お客様にご紹介いただけるのではないでしょうか。Vous avez 145 producteurs de vin d'Alsace qui exportent au Japon, mais il y a 95% d'entre eux, ils n'ont pas de vin naturel à offrir à leurs clients. Donc là, vous avez vraiment quelque chose de différent et d'exclusif à offrir à vos clients. 今ですね、日本に145生産者ぐらいアルザスワインが入っている、すでに輸入されているんですけれども、アルザスでナチュラルワインを作っているって実は非常に少ないんですね。95% の生産者が紹介できてない部分ですので、そういう意味も含めてアルザスのナチュラルワインという切り口も、ぜひでもご紹介いただきたいと思います。Et le dernier vin, au même titre que le Riesling Grand Prix Altender de Bergame, c'est un vin qui est
certainement un des meilleurs pinots noirs que nous n'ayons jamais produit chez Gustave Lorenz, qui s'appelle La Limite, millésime 2015, bio bien sûr de nos propres vignobles. そして一番最後のワインですけれども、皆さんご存知いただいていると思いますが、ラリミテですね、ピノノワールで2015年です。実はこの2015年というのは、私たちのグスタブ・ロレンツの長い歴史の中でも一番いいピノノワールができた年なんですね。Le Pinot Noir est bien sûr originaire de Bourgogne. ご存知の通り、ブルゴーニュ品種、ピノノワールはブルゴーニュ品種。Et ce que les gens ne savent pas, ça fait 900 ans qu'on produit du Pinot Noir en Alsace. Donc on a une très vieille tradition également quant à produire du Pinot Noir. ですけれども、アルザスに最近入ってきたわけではなくて、実は900年前からアルザスではピノノワールからワインが作られていたんです。ピノノワールが植えられていたんです。Quand des moines bourguignons sont venus en Alsace et ont commencé à planter le Pinot Noir au XIIe siècle. そして、歴史を申し上げますと、ブルゴーニュのお坊さんですね、修道士たちが12世紀にこのピノノワールを持ってアルザスに入ってきたと言われています。Le côté un peu faible, c'est bien sûr les 5% à l'exportation. Et de nombreuses personnes à travers le monde ne connaissent pas le Pinot Noir d'Alsace. Donc c'est à nous de proposer, d'offrir et de faire déguster. Parce qu'on a des superbes Pinot Noirs également en Alsace. Outre nos amis bourguignons, en Alsace on peut trouver de très beaux Pinot Noirs également. ですけれども、このアルザスとピノノワールの問題点というのが世界でほとんど知られてないんですね。アルザスワインの輸出の中の 5% ほどしかピノノワールがないんです。なぜかというと、皆さん知名度がとにかく低いんですね。アルザスでピノノワールを作っていることすら知らない。ブルゴーニュがあるのに、ブルゴーニュでは作っていてもアルザスでは知らない。ですので、ぜひ機会があれば新アルザスのピノノワールを皆様のお客様にもご支援いただいてご説明いただきたいと思っています。Ce Pinot Noir, la limite, est issu d'une seule parcelle de vigne attachée au Grand Cru, au sud du Grand Cru Altenberg de Bergheim, attaché au Grand Cru, et il est à la limite du Grand Cru, d'où son nom, la limite. このラリミテという名前の由来、リミットフランス語で境界流なんですけども、実はさっきご覧いただいたグランクルのアルテンベルグ・ド・ベルハイムのこの境界線に接したその下の丘の下の部分です。南の部分に接した区画なんですね。一つのその区画のブドウ、その区画のピノノワールだけを使って、単一区画のピノノワールを使ったピュレです。C'est un Pinot Noir qui a été élevé 2 ans en barrique neuve, médium toasté. そしてですね、このワインのもう一つの特徴は熟成期間の長さなんですけれども、新樽ので2年間ですね、熟成させています。樽の中の焦がし方ですけども、モアイランと呼ばれる、中ぐらいの焦がし方を、中程度の焦がし方をした樽の中で、24ヶ月の熟成を行っています。Pourquoi? Parce que 2015, c'est un superbe millésime. On a eu un fruit excellent. なぜかと言いますと、2015年はアルザスでも本当に素晴らしい年だったんです。本当にいいピノノワールができましたので、このような醸造方法を選択しました。On produit, c'est seulement le troisième millésime de ce vin. On produit la limite exclusivement dans les meilleurs millésimes. On avait commencé par 2009, 2011 et maintenant on sort en 2015. そしてこのキュベですけれども、毎年作っているわけではなくて、本当に良いピノノワールが取れた年だけに作っています。最初が2009年で、その次が2011年で、今ご販売いただいている2015年です。Et bien sûr, encore une fois, une quantité très limitée, on a produit 4 à 5 000 bouteilles de ce vin. こちらもですね、非常に生産量が少なくて、全部で4000本から5000本ほどしかない非常に限定数のキュベです。Et après quelques années d'évolution en bouteille, on a un équilibre qui, à mon avis, vraiment proche de la perfection entre le côté boisé et le fruit. On a vraiment une très belle intégration du bois dans le fruit. Maintenant, après les 7 ans. すでにもう7年の熟成を行っていますので、先ほどシンダルを使っていると言いましたけれども、このキダルの要素とピノノワールが本来持っている果実の要素というのが非常にもうすでにうまく溶け込んで、この組み合わさった味わいになっていると思っています。On a des tanins qui sont présents, mais qui restent très élégants, très soyeux. Il n'y a pas d'agressivité. た
タンニンは口の中にあるんですけれども、決して強すぎるということはなくて、非常にタンニンはもう溶け込んでしなやかになっています。Naturellement, c'est pas un vin à boire au verre, hein, c'est un vin gastronomique. On a besoin, comme hier soir, hein, d'un morceau de joue de porc, hein, un morceau de viande grillée, hein, les restaurants coréens, hein, pourquoi pas, hein, la viande grillée. やはりですね、こちらグラスワインでお使いいただくワインというものではないかもしれません。昨晩柴田屋さんお伝えいただいてまずディナーがあったんですけれども、その時合わせた、牛のほほ肉の、赤ワイン煮込みですね、そのようなものにも素晴らしかったですし、それから韓国式バーベキューというか、焼肉ですね、上質な焼肉等でも非常に相性がいいと思います。Je suis certain que vos clients vont apprécier ce pinot noir. Quelqu'un qui recherche un pinot noir, une alternative au pinot noir bourguignon, quelque chose de plus exclusif, hein, en provenance d'Alsace, en provenance de Gustave Lorenz, c'est plutôt facile à convaincre avec une telle qualité. ぜひですね、こちらのピノノワールに関しては、ブルゴーニュのピノノワールを探している方に自信を持って、私たちギュスタブ・ロレンズのアルザスのピノノワールということで、ご勧めいただいても遜色ないと、自負しています。Avec un prix qui reste abordable par rapport aux grands vins bourguignons qui, eux, deviennent de moins en moins abordables. そして何よりもですね、毎年毎年ご存知のように価格が上がっているブルゴーニュワインに比べますと、まだまだ非常にお安いんですね。ここがすごい今の強みだと思います。Donc la limite, je dirais que c'est un pinot noir vraiment d'une valeur sûre et certaine. Hein, et je vous remercie bien entendu pour proposer hein, ce genre de vin à vos meilleurs clients. ですので非常に価値のあるピノノワール、価格も含めて価値のあるピノノワールということで、皆様にすでにご案内いただいていることに感謝していますし、ぜひ今後もご紹介いただきたいと思います。Et pour terminer, je souhaite chaleureusement vous remercier hein, pour tous vos efforts afin de faire progresser notre disponibilité ici au Japon. On a une année jusqu'à fin octobre qui est vraiment excellente et je vous souhaite une très bonne fin d'année, novembre-décembre, hein, pour terminer l'année dans une année record hein, pour Gustave Lorenz avec柴田屋Célestin. 最後にですね、皆様にお礼を申し上げたいのは、非常に前年度に比べて今年の1月から10月の数字をいただいたんですけれども、素晴らしい伸び率といいますか、互角倍をいただいているんですね。本当にありがたいことだと思っていまして、今年残り11月、12月ありますけれども、日本での今の販売の最高記録を今お作りいただいていますので、販売数量のぜひこの残りの年末に向けての2ヶ月も引き続きお力をお借りして、ぜひギスタブ・ロレンズのワインを日本に広めていただきたいと思っています。ありがとうございました。